plante des consolations. Ses yeux ne me voient pas. Son corps serait jaloux. Elle m'a dit « Monsieur, en m'enterrant un geste. Elle est tout. L'univers moderne et le céleste. Soit, dragons donc Paris et ravitaillons-nous, tant bien que mal, du reste. » Les landes sans espoir de ses regards brûlés semblaient parfois des pans prêts à mettre la voile. Sans chercher à me consoler vers les étoiles, je trouverais bien deux yeux aussi scintillés au Louvre, en quelques toiles. Ah, qu'un culte, ces airs, rêvant dans la prison, d'un cante sur le qui-vive au travers de nos hommes. Mais en m'appliquant bien, moi dont la foi démonte les jours, les ciels, les nuits, dans les quatre saisons, je trouverai mon compte. Sa bouche, à moi, se plie pudiquement martyr, où se grisent des nostalgies de nostalgie. Eh bien, j'irai parfois, très sincère vigie, du haut de Notre-Dame et des l'aube au sortir, de passables orgies. Mais, tout va la reprendre. Alors tout m'en absout. Mais, elle est ton bonheur. Non, je suis trop immense, trop chose. Comment donc? Mais ma seule présence ici-bas, vraie à s'y mirer, est l'air du tout, de la femme au silence.